I Taru Gelis manyaur. Sasampun sakadi asapunika baos Ida Ayu, majeng ring rabin dané sané mangkin digelis mawacana I Taru Titiran saha masemu égar. Suud adi ngrungu beli. Nah, adi, uling jani suud nyén nyai ngras itiang awaké, suud nyén nyai mangajap-ajap waké lamunan buka jani. Beli rawuh manuturang. Sapatekan beliné mai ka pondok, tuah ngalih nyai, makrana ada sarat ané lakar tuturang waké mareka pining nyai. Apang tatas istri iki. Nak mula beneh cara tutur nyainé mara. Apang nyai tusing buin minehin nyéné ajak waké mai ka pondok, ané jani waké nuturin nyai. Calon rabi kawekasan. Anak istri Listu Ayu ané tepuk nyai tusing ja da lén, to tuah calon kurenan waké ané lakar satia nampingin waké kawekasan. Mapesengan newar siki. Anak istri ané majujuk di arep nyai, tuah mapesengan, nidiah nilewar siki, maka jiwa permanan beliné ané sujati.